Me han preguntado, Manuel, cuando haces un injerto o un acodo, ¿este arbolito se queda enano para siempre? Y la respuesta es no, o depende de lo que tú quieras. Por ejemplo, si este arbolito injertado o que sacaste de acodo aéreo, tú lo mantienes en una maceta, puede quedarse enano, puedes ir podándolo y se va a mantener así. Pero si la siembras a la tierra, tarde o temprano se va a convertir en un árbol grande. La única diferencia es que este árbol te va a producir desde muy pequeño, te va a producir desde el primero o segundo año de que se haga el acodo aéreo o el injerto. Y por eso es una de las grandes ventajas que tiene los injertos y los acodos aéreos, que vas a obtener frutas mucho más rápidos que si las sembradas de semilla, y que además vas a estar seguro de la variedad que vas a obtener, porque si siembras la semilla pueden existir mutaciones que cambien la fruta y no va a ser la misma. Pues solo era un consejito de Manuel. Sígueme para más.